like dan komen ya teman-teman. Ayo kita buka. Pertama kita akan buka yang ini ya. Aku mau buka yang ini. Dan di dalamnya kita dapat satu kunci dengan satu lilin mainan. Satu nggak tahu itu uang ini. Wah, kita dapat kaos tangan untuk bayi ya. Ini kenapa ada kaos tangan? Iya lah. Nyala ini. Itulah. Oh iya, lupa nyala ini. Aduh. Aduh teman-teman. Ini digoreng saja yuk. Kita akan nyalakan lilinnya ya. Pertama di sini. Nah, kita ini nih ada untuk kunci tadi ininya berubah warna gitu. Ayo kita itu kan. Nah, teman-teman mulai nyala warnanya nggak sedikit terang karena ini di depan. Nih, warnanya bagus kan? Pertama kita buka yang ini. Oh, jangan lupa tak matikan. Ini kita buka, kita dapat apa saja tuh? Wah, kita dapat ini. Ini apa ininya? Lupa ini. Dah, kita taruhkan dan digolek ya teman-teman. Oke teman-teman. Jangan matu, lama tidak boleh cot. Oke teman-teman, pertama kita buka yang ini. Kita dapat apa saja ya? Nah, sekarang kita buka yang ini. Kita dapat kalau dapatkan parfum yang lebih bersih, yang juga harum. Oke, pasti kita beruntung. Wah, kita dapat parfum. Ini ada bacaan nih, teman-teman. Bisa nggak baca ini? Kalau bisa, like dan komen ya. Coba kita cium. Wah, yang ini harum macam bau buah gitu. Dan yang kedua kita cium. Yang biru pertama kesukaan Kayla. Kamu suka. Ini kita dapat kaos dari itu. Wah, wangi banget, macam strawberry ya teman-teman. Kita tutupkan lagi waktunya. Ada gambar orangnya lah. Lihat ada gambar orangnya nggak cukup kelihatan di sana ya. Wah, kita dapat ayam. Wah, ayam. Wah, ini bagus. Ini kita dapat kaos tangan. Wah, bagus amat. Wah, dan kita taruh. Oke teman-teman, pemirsa yang di rumah sekarang, sudah dulu ya nontonnya. Nah, kalau sudah nonton, like dan komen ya. Oke, bagi kalian semua ya teman-teman. Dadah pemirsa.